Hic tamen accessit delubris advena nostris. Caesar in urbe sua deus est, quem Marte toga aqua praecipuum non bella magis finita triumphis resque domi gestae properataque gloria rerum insidus vertere novum stellamque comantem quam sua progenies. Neque enim de Caesaris actis ullum maius opus quam quod pater exstitit huius. Scilicet aequoreos plus est domuisse Britannos perque papyriferis septemflua flumina Nili victrices egisse rates Numidasque rebelles Cynepiumque Iubam Mithridateisque tumentem nominibus Pontum populo adiecisse Quirini et multos meruisse aliquos egisse triumphos, quam tantum genuisse virum, quo praeside rerum humano generi superi favistis ab unde? Ne foret hic igitur mortali semine cretus, ille deus faciendus erat. Quod ut aurea vidit Aeneae genetrix, vidit quoque triste parari pontifici letum et coniurata arma moveri, palluit et cunctis, ut cuique erat obvia divis, aspice dicebat, quanta mihi mole parentur insidiae, quantaque caput cum fraude petatur, quod te Dardanio solum mihi restat Iulo. Solane semper ero iustis exercita curis, quam modo Tydidae Calydonia vulneret hasta, nunc male defensae confundant moenia Troiae. Quae videam natum longis erroribus actum iactarique fretu sedesque intrare silentum, bellaque cum Turno gerere audsi, vera fatemur cum Iunone magis. Quid nunc antiqua recordor damna mei generis? Timor hic meminisse priorum non sinit, inacuis sceleratos cernitis enses? Quos prohibete precor, facinusque repellite, neve caede sacerdotis flammas extinguite Vestae. Talia nequaquam toto Venus anxia caelo verba iacit superosque movet, qui rumpere quamquam ferrea non possunt veterum decreta sororum, signa tamen luctu stant haud incerta futuri. Arma ferunt inter nigras crepitantia nubes terribilesque tubas auditaque cornua caelo praemonuisse nefas. solis quoque tristis imago lurida sollicitis praebebat lumina terris. Saepe faces visae mediis ardere sub astris, saepe inter nimbos guttae cecidere cruentae. Caerulus et multum ferrugine Lucifer atras sparsus erat, sparsi lunaris sanguine currus. Tristia mille locis Stygius dedit lumina bubo, mille locis lacrimavit ebur, cantusque feruntur auditi sanctis et verba minantia lucis. Victima nulla litat, magnosque instare tumultus fibrā monet, caesumque caput reperitur in extis. Inque foro circumque domos et templa deorum nocturnos ululare canes umbrasque silentum erravisse ferunt motamque tremoribus urbem. Non tamen insidias venturaque vincere fata praemonitus potuere deum, strictique feruntur in templum gladii, neque enim locus ullus in urbe ad facinus diramque placet nisi curia caedem. Tum vero Cytherea manu percussit utraque pectus, et Aeneaden molitur condere nube, qua prius infesto Paris est ereptus Atridae. Et Diomedeos Aeneas fugerat enses. Talibus hanc genitor sola insuperabile fatum nata movere paras. In tres licet ipsa sororum tecta trium cernis illic molimine vasto ex aere et solido rerum tabularia ferro, quae neque concursum caeli neque fulminis iram nec metuunt ullas, tuta atque aeterna ruinas. Invenies illic incisa adamante perenni fata tui generis legi ipse animoque notavi et referam, ne sis etiamnum ignara futuri. Hic sua complevit, pro quo Cytherea laboras tempora, perfectis quos terrae debuit annis. Ut deus accedat caelo templisque colatur, tu faces natusque suus, cui nominis heres inpositum feret unus onus, caesique parentis nos impellas suos, fortissimus ultor habebit. Illius auspiciis obsessae moenia pacem victa petent Mutinae, pars alia sentiet illum, Ematiique iterum adefient caede Philippi. et magnum Siculis numen superabitur undis. Roma neque ducis coniunx Aegyptia taedae non benefica cadet, frustraque erit illa minata servitura suo Capitolia nostra Canopo. Quae tibi barbariam gentesque ab utroque iacentes Oceano numerem, quodcumque habitabile tellus sustinet, huius erit, pontus quoque serviet illi. Pace dat a terris animum atque vilia vertet iura suum, legesque feret iustissimus auctor, exemploque suo mores reget inque futuri temporis aetatem venturorumque nepotum prospiciens prolem sancta de coniuge natam ferre simul nomenque suum curasque iubebit. Nec nisi cum senior meritis aequaverit annos, aetherias sedes cognataque sidera tanget. Hanc anima interea caeso de corpore raptam fac iubar, ut semper Capitolia nostra forumque divus ab excelsa prospectet Iulius aede. Vix ea fatus erat, media cum sede senatus constitit alma Venus, nulli cernenda, suique Caesaris eripuit membris, nec in aera solvi passa recent animam caelestibus intulit astris, dumque tulit, lumen capere atque ignescere sensit emisitque sinu. Luna volat altius illa flammiferumque trahens spatioso limite crinem stella micat, natique videns benefacta fatetur esse suis maiora et vinci gaudet ab illo. Hic sua praeferi quamquam vetat acta paternis, libera fama tamen nullis obnoxia iussis invitum praefert unaque in parte repugnat. Sic magnus cedit titulis Agamemnonis Atreus, Aegea sic Theseus, sic Pelea vicit Achilles. Denique ut exemplis ipsos aequantibus utar, sic et Saturnus minor est Iove. Iuppiter arces temperat aetherias et mundi regnat reformis. Terra sub Augusto est, pater est et rector uterque. Di precor Aeneae comites, quibus ensis et ignis cesserunt, dique indigetes genitorque Quirine urbis et invicti genitor Gradive Quirini Vestaque Caesareos inter sacrata penates, Et cum Caesarea tu, Phoebe, domestice Vesta, quique tenis auctus Tarpeias Iuppiter arces, quosque alios vati fas appellare piumque est, tarda sit illa dies et nostro serior aevo, qua caput Augustum, quem temperat orbe relicto, accedat caelo faveatque precantibus absens. Iamque opus exegi, quod nec Iovis ira nec ignis nec poterit ferrum nec edax abolire vetustas. Cum volet illa dies, quae nil nisi corporis huius ius habet, incertis spatio mihi fīniat aevi. Parte tamen meliora mei super alta perennis astra ferar, nomenque erit indelebile nostrum. Quaque patet domitis Romana potentia terris ore legare populi, perque omnia saecula fama, si quid habent veri, vatum praesagia vivam.